Aziya añára engiri ken fol ói giyói ki bol kela saibolla. Rati 1ta 2ta baze bol kela saibolla buli. One sokore gum no dor, ur guma takot donone. Góror hók nosto gorer, bibiyain ólor hók nosto gorer. Adá raitta uçiyaré gum no zaiyaré, one engiri ore bedrumot uzar lagodde, engiri muhábbot gorodde. Azi onor gin fitta hoçé giyé goi, musolmanor corom hoçé giyé goi. In musolmanor ham no, in musolman Allah Rabbul Alamin musolman ólore zominor helafot banai de, zominor girosdar banai de Allah Rabbul Alamin musolman ólore, imandar ólore aziya bakor fuain banaiye. شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، زندہ رہنے سے مرنا بہتر، اس طرح کی زندگی۔ شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، زندہ رہنے سے مرنا بہتر، اس طرح کی زندگی۔ Allah Rabbul Alamin zominor malik musolman ólore banai de, zominor helafot musolman ólore diye de. Allah Rabbul Alamin zeto kisimor mohlukat ól asé, beggín musolmanor faidalla Allaye banailo. Aziya one aziya musolman onor foriya, aziya kiristan ólor sopotar boinno de tolla, kiristan ólore taba gorodde tolla, kiristanor muhábbot, bol kelar piliyaror muhábbot, Brazilor muhábbot, Arjentinar muhábbot, Messir muhábbot, Ronaldor muhábbot, one ontoror bútore zomaiye de tolla, aziya musolman ólor dilor bútore musolmanor hakikot nai. Zibar muhábbot onor golayo, héndilla beiman ólor hotá lonottún sola foribo. Ó duniyar musolman, añára corom hoçé felailam, añárar háya hoçé felailam. Imandar, Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Islam dormo yián falon lalon goribar somot de, Islam dormo yián soille de, Islam dormo yián sára duna kuna bukuna ze prosar gori dilo de. Ende prosar no gore, beci hosto goijje, dan dan mubarok cohid gori felaiye, nizor woton foijjonto sári diyere, Mokkar sorzomin, nizor nagir hára dec yiánore sári diyere, endilla Madinatul Munawwara mazé hijrot gori gil de. Endilla Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam edu hosto gori din yián ainne de. Ó Rohingya musolman, Bangladecor estaniyo musolman ól, onor dine te Arkanor zomin foijjonto no aiyé, onor din yián Islam dormo yián Bangladecor zomin foijjonto ete no aiyé, ei din yián Islam yián Kuran ibá Bangladecor zomin foijjonto aite, Arkanor zomin foijjonto aite, sahaba keram ól hodún hosto faiye, thaimor uore hána no há, thaimor uore faní no há. Endilla gori hosto bisto fonor foreyó aziya duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain Allah Rabbul Alaminor muhabbot añárar bútore asé de tolla. Allah añárare rohom goijje de tolla, doya goijje de tolla buliyere aziya añára Islam dormo yián lot failam, Islam dormo kobul gorilam, musolman bonilam, Kuran wala bonilam. Aziya en fobitro dormo lot fonor baade yó, fobitro Kuran ibá lot fonor foreyó, añára Allah Rabbul Alaminor nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore aijja bezzit gorir de niki? Ibáre dizainor akte ektiyar no gorir, ibáye hondilla gori fucak findil añára in bad di felailam. Ibáye dari raikké ne no raké añára in no sair. Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam dari wala, one zodi nobir supporter boinno de óile, one zodi Allar nobir ferezi boinno de óile, Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ze dizain loiyóre sollil, ze dizain loiyóre fucak findil, héndilla dizain loi añárattú fucak finda foribo, héndilla dizain loi añárattún sola foribo, héndilla dizain loi añárattún hotá foribo. Aziya musolmanor fuain ónor baade yó nobir torika jisimor maze nai, nobir sunnot tufi, tufi matár maze nai, Nobir honó ekkán torika sunnat aziya nái. Musolman ólor baade yó honó ekkán nái. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain ól, aziya añára nobir dizain inore bad di felai, gair koumor dizainore ektiyar gorí felair. Messiye hondilla gorí bazu gat dil de one hendilla. Tuai tuaiyere duanot zai zaiyere one hendilla gorí bazure silor, hendilla gorí fucak findor. Ó duniyar musolman, Bangladecor zominor musolman, Rohingya musolman, Ronaldoye hondilla bazu gat dil bol kelabe cóp maze, one thiañ hóros gorí goríyere, one foicá hóros gorí goríyere, one hendilla uggwá bazu kiniyore musolmanore beizzot goródde niki? Aziya musolmanor dormore beizzot goródde né? Musolmanor kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kalima ibare beizzot goródde né? Musolmanor kalimare beizzot goródde né? Rosulore beizzot goródde né? Allare beizzot goródde né? Sahaba keram ólore beizzot goródde né? Allah Rabbul Alamin héto kisimor guná inottún basiyóre duniyattú zaibolla toufik nosib formok. Iín óilde guná maf óde sobob ókkol. Héndilla guná maf óibar sobob, soboror zoriya Allah Rabbul Alamin guná maf gorí de fele. Ó gunágar, bout bout manúic ól, morotfua maiyafua ól, bicí guná gorí fele. Ehón guná gorí fele, zettót mazé sul fagi giyé goi, dari fagi giyé goi. Allah Rabbul Alaminor monot forer, Rosulor monot forer, koboror monot forer, ahérator monot forer, kiyamotor maçor monot forer, jonnot jahannamor zettót mazé monot forer, ar guná ín keéngorí añí maf gorí felaiyum en hoiyóre erada gorí táikko de duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain ól, soboror zoriya Allah Rabbul Alamin gunáre maf goré. Bout kisimor sobor asé, ek hísafe sailé Rohingya musolman ól zendilla gorí sobor goijjíl, héndilla sobor duniyat honó musolman ól aziya sobor yián gorí no fare. Aziya en honó koum nái duniyar mazé, ze koum ólottún gór nái, ze koum ólottún zaga nái, ze koum ólottún biça nái, ze koum ólottún dec nái, endilla koum sára pitibir mazé tuáñí sailé ekmatro Rohingya musolman ólore lot faiba de. Ó Rohingya musolman, aziya gór sára Rohingya musolman sobor gorér. Rohingya musolman dec sára Rohingya musolman ól sobor gorér. Rohingya musolman mal sára, zomin sára, biça sára, endilla Rohingya musolman ól sobor goré. Onor sobor yián sai sai Allah Rabbul Alamin onor zibonor guná maf gorí dit fare. Kintu soboror mukabelar mazé soboror nam diyóre, mozulumor nam diyóre, one mozulum sára duniyaye kobul goríle one mozulum, Allah Rabbul Alamine yó tuáñre mozulum buli hoór, hadisor icarattún buzá zar. One mozulum onor fore yó, azi one mozulumor héstanor mazé no tákiyóre, one mozulumor zagar mazé no táki, one zalemor listir mazé zodi uçí zargói de óile, zaleme zedún ham goré, one zodi edún ham goró de óile, ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain ól, azi añárattún sobor gorí gorí aró añárattún zindigi gorá foritto de cómot, añárattún sobor gorí gorí zibon zabon gorí ere, añárattún Arkanor zominot zaibolla buli añárattún cesta fikir gorá foitto cómot mazé, one koum óle, oinno koum óle ze zulum no goré, añára héndilla zulum ókkol gorí ere, kiyólla zalemor hátor mazé tíai zargói. Hétolla zeddúr fare eddúr sobor goríyum. Hámaka sobor gorón Islamor sifot, sobor gorón yián nobir sifot, sobor gorón sahaba keram ólor sifot. Añárattún sobor zodi gorí fare de óile, duniyar mazé añára Ruáingga koum ólor bútore gótona góthi zano. Aijjó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain héndilla ze honíkke zodi sobor gorí fare dé óile, añárattún aró sobor goróya honíkke nái, kintu sobor soboror zagar mazé rakí, one zulumor zagar mazé zodi no tío dé óile, Allah Robbul Alamin onor soboror usilaire onor zibonor guná maf gorí de félaibo. Allah Robbul Alamin onore kiyamotor maçor mazé amolnama dana diyóre fusolatar وخير الخطائين التوابون. Zedún Adomor cóntan asé, Adomor fuain ól asé, beggín gunágar, kintu ogunágar bicí behétor, zibá guná goríleyó touba gorí féle. Allar hañsé guná maf saá, estegfar foré, Allar hañsé sokór faní zare duwa, íba óilde bicí bála. Insán zati hoité hámaka guná hé goríbo, Allah zane. Insán híba lofzó neille dé búlottún búl. Insán mani búl. Insán mani búl, hé hísafe búl hámaka óito fare. Kintu búl óileyó búl híanoré ammotto Allar hañsé cíkar goríyóre maf saá féle dé íba óilde bicí bála. Allah Robbul Alamin añáráre guná goríleyó touba goríbolla toufik nosib forma. Allah Robbul Alamin formar, وذروا ظاهر الإثم وباطنه. Allah Robbul Alamin formar, ó musolmanor maiyafuain morotfuain ól, tuáñra zahiri guná, deká za de zedún guná asé, guná inottún deká no za de guná asé de, fottí partor guná ólottún tuáñra basi táiba, dure táiba tuáñra. Tuáñra zahiri guná, batini guná, ze guná goríle bondó óle deké, insán óle deké, nizor fuañijja óle deké, endilla guná ólottún tuáñra basi táiba. Endilla manúic óle no deké de, Allah Robbul Alamine deké, insán zati óle no deké, endilla guná ólottún tuáñra basi táiba. وذروا ظاهر الإثم وباطنه. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain, guná hámaka óibo, guná goríleyó tuáñra touba gorí félaiba, Allar hañsé touba goríba. Touba hámaka goríba. Bondó ólottún guná zodi ói zargói dóile, musolmanor maiyafuain morotfuain ólottún zodi guná ói zargói dóile, aziya guná ín keéngorí guná maf ó de, guná ín keéngorí mithi zagói de, bicí bicí guná maf ó de rasta ókkol asé, bicí bicí guná maf ó de endilla asbab ókkol asé. Ziín goríle Allah Robbul Alamin guná maf gorí de féle. E nambor 1, guná maf ó de ek lombor, bondó óle guná goríleyó guná ín buza féle de, guná ín saf gorí mitha féle de nambor 1, yáni de touba. Touba goríle bondó ólor guná oboicco maf ói zaibogói. Hétolla Allah Robbul Alaminor hañsé touba goró. وتوبوا إلى الله. Allah Robbul Alaminor hañsé touba goró, جميعا, beggín Allar hañsé touba goró. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain, tuáñra Allar hañsé touba goró dóile, Allar hañsé zodi one ruzu ó dóile, Allah Robbul Alamin onor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Allah Robbul Alamin gunáre maf goríbo. Hétolla touba hámaka insán zati óite touba gorá foribó. Touba hoddé yián guná maf óibar point, guná maf óibar sobob. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain ól, Touba hámica goríba. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ek dinor mazé 100 bar foijjonto touba goríto, 100 bar foijjonto touba goríto. فإني أتوب إلى الله وأستغفره كل يوم 100 مرة. Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formar, añí nize Rosul ónor baade yó, añí nize nobi ónor baade yó, Allah Rabbul Alamin endilla nobi ólore gunáttun basi raikké, nobi ól guná no goré, nobi ól masum, nobi ól Allah Rabbul Alaminor ebadot goré de endilla nobi ól. Nobi ónor fore Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ek dinor mazé 100 bar touba goré. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam ek dinor mazé 100 bar istigfar goré. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam aijja eto boro fobitro nobi ónor baade yó, eto nobir taitel fonor baade yó, ahéri zomanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam sára biccor nobi, 18,000 mohlukat ól asé, beggúnor nobi, cúde duniyar nobi de no, ahérator foijjonto sordar. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Allah Rabbul Alamin formar, ó nobi, tuáñre duniyar mazé rohomot hísabe fathailam. Cúde insan zatilla rohomot de no, jinnat zati ólla rohomot, zedún mohlukat ól asé beggúnolla ónore rohomot hísabe duniyar mazé fathailam de. Endilla uggwá nobi, endilla uggwá masum nobi, endilla uggwá guná sára nobi, ahéri zomanar nobi, Allah Rabbul Alaminor hestanor fore añárar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hestan. Endilla uggwá nobi ek dinor mazé 100 bar Allar hañsé touba goré de óile, endilla uggwá nobi ek dinor mazé zodi 100 bar zodi istigfar fore de óile, añára gunágar ónor baade yó Allar hañsé añárattún hoto házar bar touba goron dorkar accíl, hoto bar istigfar foron dorkar accíl. Héndilla touba gora foitto añárattú, héndilla gorí istigfar fora foitto. Ze hono musolmanor maiyafuain morotfuain ól guná goríre zodi touba goré de óile, toubar zoriya guná maf ó. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain, hár cómot Allar hañsé touba goríla. Ó Allah, ahéri umor aigiyé goi, zibonor mazé añí zedún guná goijjílam, guná ín maf gorí de buli hoiyére touba gorí tá hámaka. Touba mani ki? تنزيه القلب من الذنب, gunáttun kolbore pak saf gorí felonor nam óilde touba. Ó touba, touba goronor nam óilde touba no. Allar hañsé touba goron mani ek lombor nize zedún guná hata ókkol goijjílam, guná hín beggín Allar hañsé maf soón. Ó Allah, añí zeto bosór, zeto kisimor, zeto paáñdor añí guná ól goijjílam. Ó Allah, tui zodi añár guná hata maf no gorós de óile ar hon hál óibo Allah? En hoi hoiyére Allah Rabbul Alaminor hañsé sokor faní zaron bonda. Allah Rabbul Alaminor hañsé sokor faní zaro. Azi one uggwá thufi duite, uggwá bazu duite, ekkán longi duite, ekkán hoor duite, onottún hodún hodún faní ól laiggé hoor duibar cómot. Gusól goró de one thaime thaime, ek din dui din baade one gusól goró, hoor duo. Hodún hodún faní ól zorurot asé, e hoor íba saf goríbolla, bazu íba saf goríbolla, jubba íba saf goríbolla, thufi íba saf goríbolla, onottún hodún hodún faní ólor zorurot. Ó bonda, 20 bosór, 25 bosór, 30 bosór zodi one guná gorós de óileyo, Allah Rabbul Alamin uggwá sokor fanír fúça loiyére onor zibonor guná beggín dui felaibo, alhamdulillah. Onor zibonor guná beggín dui felaibo de uggwá sokor faní loiyére. Hétolla musolmanor maiyafuain, morotfuain, Allah Robbul Alaminor hañsé sokor faní zara cíko, uggúa sokor faní yó zudi one zari zudi Allare dahái faijjó de óile, eklasor niyote Allah Robbul Alaminor hañsé zudi sokor faní zaijjó de óile, uggúa sokor faní loi Allah Robbul Alamin onor zibonor guná beggín dúi félaibo, alhamdulillah. Hétolla guná goríba, guná goríle ó banda, guná ó banda, tui zudi guná gorí félaiyós, guná ín touba gor. Allar hañsé guná maf só, Allah añáre zibonor gunáre maf gorí de buli hoi. Ar zedún niki guná ól goijjílam, guná ínor mazé córminda on, ó Allah, añí ken endilla endilla guná ókkol goijjílam buli hoiyére, añára guná ínor mazé córminda ówa foribó. Touba mani ar zibonor mazé cámne ar guná no goijjum buli hoi pakka erada táa foribó. Yiánoré hoó de touba. One Allar hañsé touba goríba, gunár erada asé de óile, endilla guná gorí félai de ínor mazé honó kisimor córminda no óiye de óile. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, aziya onor híba touba hoó no zaibo. Touba en hoite hámaka guná goijjé de ínor mazé córminda ói sámne guná no goríbar erada táka foribó. En zudi Allah Robbul Alaminor hañsé zudi one touba goródde óile, Allah Robbul Alamin onor zibonor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Tóile guná maf óde héçe bútore ekkán óilde touba. Dui nambár arekkán guná maf óde bicí bicí sobob ól, asbab ól asé de. Héçe bútore arekkán sobob óiye de bonda ólor nek amol, nek amolor zoriya Allah Robbul Alamin bonda ólor guná maf goré. Hétolla bicí bicí bála bála amol ókkol gorí mara. Añára toó zibonor mazé guná gorí félailam, one zudi aziya gunáttun basiyaró nek ham gorónor mazé tiyai giyé goi de óile, ze zuban ar zonore hoctó dilam, zuban yíanore ar zonore bála hamor hókum goró, zuban yíanore ar zonore bura hamottún rukó de óile, Allah Robbul Alamin onor zubane zedún manúic ore hoctó dila, Allaye onor zubanor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó bonda, nek nek bála bála amol ókkol zudi one goródde óile, Allah Robbul Alamin onor nek amolor zoriya Allaye onor burai zedún asé beggín maf gorí dibo. إن الحسنات يذهبن السيئات. Allah Robbul Alaminor gucóna, Allah Robbul Alamin formar, ó musolmanor maiyafuain, morotfuain, zedún nek ham asé, nek ham íne, zedún burai asé, burai beggínore mitai de, burai ínore dóngco gorí féle, gunáre dóngco gorí féle de nek ham íne. Étolla musolmanor maiyafuain, morotfuain, one zudi nomaz foijjó de óile, nomaz foronor mazé Allah Robbul Alamin onore zeto kisimor sóab diya fore, nomaz forar zedún fozilot asé, hedún fozilot donor baade yó Allah Robbul Alamin nomaz loire zeddúr korib ówa fore, Allar loi zeddúr korib ówa fore, dhake ówa fore, one heddúr dhake ói fariban, hedún sóab onor fariyo. Allah Robbul Alamin nomaz foijjó de yíanor mazé sóde sóab diyar onor Allattún bidai no loiba. Allah Robbul Alamin tuáñr e nomazor zoriya beca beci guná ókkol maf ói zaibo goi, alhamdulillah. Keén Allah Robbul Alamin keén Gofur, keén Rohim, deikkó né, sóab goríbar fuáñre fuáñre, amol goríbar fuáñre fuáñre, Allah Robbul Alamin amol yíanor bodolat tái sóab dibo de dibo. Allah Robbul Alamin sóab baade onor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. إن الحسنات يذهبن السيئات. Nek ham goríba, nek ham íne onor zedún niki burai ókkol asé, guná ókkol asé, Allah Robbul Alamin onor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Hétolla ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain, kurban giyé goi, one kurbani goijjó, Kurbanir zetó kisimor sóab ól asé, Allaye onore sóab ín beggín donor fore kurbani januar kece kece onore sóab dan gorílo, mattóro yían no, onore kurban goijjé de kurbanir sóab diyé de yían no. Kurbanir sóab dibar fore fore Allah Robbul Alamine onor guná hata maf gorí di felailé, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain, ruza hotó dami jinis. Ruza zudi dórodde óile bonda nekkar musolmanor maiyafuain morotfuain ólore Allah Robbul Alamin nizor gucana asé, hadise kudusi, "As-sawmu li wa ana ajzi bihi." Ruzar bodola añí Allah Robbul Alamin diyum de. Endilla ruzar sóab beggín donor foreyó, ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain ól, Allah Robbul Alamin sóab dibar fore fore onor guná hata yó maf ói zaibói, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain, aziya tabligor gaththi hañdor mazé loiyé de no, ar uggúa manúic ólore bálar hamor hukum goríle zedún fozilot Allaye beggín onore dibo, ar uggúa manúic ólore bura hamottú rukíle zedún fozilot Allah Robbul Alamin fozilot hín beggín dibo. Allar rastar mazé kodom marile zedún fozilot asé, zedún sóab asé, beggín Allah Robbul Alamin onore dan goríbar fore fore Allah Robbul Alamin onor guná hata yó maf gorí di felaibo. Ó mujahed, aziya jihador moidanor mazé giyé de no, jihador moidanor mazé zedún sóab asé, zedún fozilot asé, one ze cóhidor tabka hásil gorí faribá, endilla mujahed ólor tabka sóab ajor ókkol ín donor fore fore Allah Robbul Alamin onor guná hátare maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain, azi one ekkán hók hotá hoiyé de no, hók hotá híyanor fisali, hók hotá hoilé zedún sóab, sóab ín donor baade yó Allaye híyanor taiyare onor zibonor gunáre maf goríbo, alhamdulillah. Hétolla zetó kisimor sóab asé, zetó kisimor nek amolor sóab asé, amolor sóab dibar fore fore Allaye guná yó maf gorí di fele, alhamdulillah. Onor agor guná, fisor guná beggín maf goríbo Allah Robbul Alamin. One zudi nek ham goródde óile, nek ham gorónor zoriya Allah Robbul Alamin onor gunáre maf gorí dibo. Abar sóabottún hom no óibo. Ze hono nek ham, bála hamor bodola Allattún zedún diya fore, zetó kisimor gorí sóab diya fore, Allah Robbul Alamin sóab ín beggín dan gorónor fore yó onor zibonor gunáre maf gorí dibo sadaron amolor zoriya. Sadaron amolor zoriya yó azi ekkán hók hotá bair goijjó de, hók hotá yíanor usilai Allah Robbul Alamin onor gunáre maf goríbo, onor misá hotá no hoó de, hók hotá hoó de yíanor usilai Allah Robbul Alamin onor gunáre maf goríbo banda. Aziya zetó kisimor fathor guná ókkol asé, ín beggínottún Allah Robbul Alamin one zudi Allar hañsé towajju dóile, nek ham zudi goródde óile, bála ham zudi goródde óile, Allah Robbul Alamin onor guná hátare maf goríbo. Hétolla incállah hámaka añára bála bála ham ókkol gorí faijjum de no né? Hétolla Hétolla bála hamor zoriya yó Allah Robbul Alamin kiyóre maf goré? Gunáre maf goré. Abar sóabottún hom óibo de no. Sóab, dur sóab diya fore, furafuri sóab beggín diyóre Allah Robbul Alamine one nek ham goijjé de tolla. Aziya tahajjud nomaz foronor harone, ó duniyar maiyafua zati ól, one fuañitte uçí tahajjudor nomaz forodde no, tahajjudor ze fozilot ól asé, Allah Robbul Alamin fozilot ín dan goronor fore, Allaye one fozilot beggín donor ór baade yó Allah Rabbul Alamin tahajjudor usilai onor beca beci guná ókkol maf goribo, alhamdulillah. Hétolla bálai hamoré tuwai tuwai goríyum, nek hamoré añára tuwai tuwai goríyum. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain, 60 bosór, 70 bosór umor yíanor mazé guná zodi goródde óile, onor wocáhi zindegi, onor ciristai ekkán zindegi asé, akérator zindegi. One ekkán guná goríba, ekkán kolobor mazé dak laiggé, ekkán guná goríba, ar ekkán kolobor mazé dak laiggé. Guná goitté goitté insán musolmanor maiyafua morotfualor kolob yían saf gorí mori zagói. Kolob zettót mazé mori zaibói, guná goitté goitté zettót mazé gunár adot ói zaibói, bonda óle guná goríte no báfibo, gunáre guná hé mone no goríbo. Duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, aziya zeto kisimor paátor guná ókkol asé, onottún guná yían guná dá no laibo, gunáre guná no mone no gorán yían ekkán kobira guná. Ar ki abar somoi diya? Gunáre guná gorón yían ekkán guná, ammottó gunáre guná mone no gorón yían ekkán kobira guná. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, zuke zuke guná hamai fare fán, zuke zuke manúic óle gunár mazé mubtala ó fán. Ar duniyar mazé hoto palan ól asé, onora no dekón né? Zomana soledde yíanor mazé musolmanor fuain ól ze gunár mazé mubtala asé. Aziya bidecor mazé bol kélar, bidecor mazé kiristan óle bol kélar, Argentina bol kélar, Brazil bol kélar. Ó duniyar musolman, musolmanor listit tákonor fore yó Islam dormo Allah Rabbul Alamin onore muhabbot goríyore, onore ador goríyore, Allar rohamot onor kualor bútore sitte de Allah. Allah Rabbul Alamin añárare hondilla muhabbot gorílo, musolmanor fuain banaiye, musolman banaiye iman yían Allah Rabbul Alamin añárar kolobor bútore dan gorónor fore yó, aziya musolmanor gurufór bútore tákonor fore yó, musolmanor nam diyére kiristan ólor endilla folo gorír añára, kiristan ólor bol kélar piliyarore endilla añára saport gorír, Brazilor feritik walar, Argentinar feritik walar de duniyar musolman, من تشبه بقوم فهو منهم. Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, ó duniyar musolman, aziya musolman ónor baade yó one Brazilore saport goijjó de tolla, one Argentinare saport goijjó de tolla, uggwá kiristan ól saportar boinne de tolla, ze saportar, ó ze kiristan ól musolman ólor ducmon, ze kiristan, ze Brazil, ze Messi, ze Ronaldo, aziya Islamor ducmon, ze Ronaldo Islamor ducmon, Kuranor ducmon, Rosulor ducmon, sahaba karam ólor ducmon, endilla musolman ólore dóngco gorí fele de, musolman ólor iman há fele de, endilla kiristan ólor saportar boinne de no, peresi boinne de no, háliya kiyamotor maçor maze aziya imandaror gurufór bútore tákile yó, aziya imandaror listir bútore duniyar maze onore gonile yó, musolmanor feçor bútore óile yó, musolmanor mahaldar maze óile yó, ó ze Ronaldo, ó ze Messire one fosón gorila, zibar peresi kuaraila, háliya kiyamotor maçor maze tarar hátar maze tiya goraiyore, aziya musolmanor zekkán jonnot asé, jonnotottún maharum ói zaibagói. Ze kiristan ól, aziya kiristan beiman ónor harone, aziya tarar thíkana de jahannam, one musolman ónor fore yó, háliya kiyamotor maçor maze kiristan ólor hátar maze tiyaiyore, onottún tarar fuare jahannamot zaga foribo. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, aziya añára engiri ken folo giyói giyói bol kéla saibolla. Rati 1ta 2ta baze bol kéla saibolla bóli. One sókore gúm no dór, urguma takot dónone. Góror hók nocto gorér, bibi ain ólor hók nocto gorér. Adá raittó uçíyaré gúm no zaiyaré, one engiri óre bedrumot uzar lagodde, engiri muhábbot gorodde. Azi onor gín fitta hoçé giyé goi, musolmanor corom hoçé giyé goi. Iín musolmanor ham no, iín musolman Allah Rabbul Alamin musolman ólore zominor hélafot banaiyé dé, zominor girosdar banaiyé dé Allah Rabbul Alamin musolman ólore, imandar ólore aziya bakor fuain banaiyé. شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، زندہ رہنے سے مرنا بہتر، اس طرح کی زندگی۔ شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، زندہ رہنے سے مرنا بہتر، اس طرح کی زندگی۔ Allah Rabbul Alamin zominor malik musolman ólore banaiyé dé, zominor hélafot musolman ólore diyé dé. Allah Rabbul Alamin zeto kisimor mohlukat ól asé, beggín musolmanor faidalla Allaye banailo. Aziya one, aziya musolman onor foriya, aziya kiristan ólor sopotar boinno dé tolla, kiristan ólore taba gorodde tolla, kiristanor muhábbot, bol kélar piliyaror muhábbot, Brazilor muhábbot, Arjentinar muhábbot, Messir muhábbot, Ronaldor muhábbot, one ontoror bútore jomaiyé dé tolla, aziya musolman ólor dilor bútore musolmanor hakikot nai. Zibar muhábbot onor golaiyó, héndilla beiman ólor hotá lonottún sola foribó. Ó duniyar musolman, añára corom hoçé felailam, añárar háya hoçé felailam. Imandar, Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Islam dormo yián falon lalon goríbar cómot de, Islam dormo yián soille de, Islam dormo yián sára duna kuna bukuna ze prosar gorí dilo de. Ende prosar no gore, bicí hocto goijjé, dan dan mubarok cóhid gorí felaiyé, nizor woton foijjonto sári diyére, Mokkar sorzomin, nizor nagir hára dec yiánore sári diyére, endilla Madinatul Munawwarar mazé hijrot gorí gil de. Endilla Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam edu hocto gorí din yián ainné de. Ó Rohingya musolman, Bangladecor estaniyo musolman ól, onor dine te Arkanor zomin foijjonto no aiyé, onor din yián Islam dormo yián Bangladecor zomin foijjonto ete no aiyé, ei din yián Islam yián Kuran ibá Bangladecor zomin foijjonto aite, Arkanor zomin foijjonto aite, sahaba keram ól hodún hocto faiyé, thaimor uore hána no há, thaimor uore faní no há. Endilla gorí hocto bicto fonor foreyó aziya duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain Allah Rabbul Alaminor muhábbot añárar bútore asé de tolla, Allaye añárare rohóm goijjé de tolla, doya goijjé de tolla bóliyére aziya añára Islam dormo yián lot failam, Islam dormo kobul gorílam, musolman bonilam, Kuran wala bonilam. Aziya en fobitro dormo lot fonor baade yó, fobitro Kuran ibá lot fonor foreyó, añára Allah Rabbul Alaminor nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore aijja bezzit gorí de niki? Ibáre dizainor akte ektiyar no gorír, ibáye hondilla gorí fucak findil añára iín bad di felailam. Ibáye dari raikké ne no raké añára iín no sair. Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam dariwala, one zodi nobir sapotar boinno de óile, one zodi Allar nobir ferezi boinno de óile, Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ze dizain loiyóre sollil, ze dizain loiyóre fucak findil, héndilla dizain loi añárattú fucak finda foribó, héndilla dizain loi añárattún sola foribó, héndilla dizain loi añárattún hotá foribó. Aziya musolmanor fuain ónor baade yó nobir torika jisimor mazé nai, nobir sunnot tupi matár mazé nai, nobir honó ekkán torika sunnot aziya nái. Musolman ólor baade yó honó ekkán nái. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain ól, aziya añára nobir dizain inore bad di felai, gair koumor dizainore ektiyar gorí felair. Messiye hondilla gorí bazu gat dil de one hendilla. Tuai tuaiyére duanot zai zaiyére one hendilla gorí bazure silor, hendilla gorí fucak findor. Ó duniyar musolman, Bangladecor zominor musolman, Rohingya musolman, Ronaldoye hondilla bazu gat dil bol kelabe cóp maze, one thiañ hóros gorí goríyére, one foicá hóros gorí goríyére, one hendilla uggwá bazu kiniyóre musolmanore beizzot goródde niki? Aziya musolmanor dormore beizzot goródde né? Musolmanor kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kalima ibare beizzot goródde né? Musolmanor kalimare beizzot goródde né? Rosulore beizzot goródde né? Allare beizzot goródde né? Sahaba keram ólore beizzot goródde né? Allah Rabbul Alamin héto kisimor guná inottún basiyóre duniyattú zaibolla toufik nosib formok. Iín óilde guná maf óde sobob ókkol. Héndilla guná maf óibar sobob, soboror zoriya Allah Rabbul Alamin guná maf gorí de féle. Ó gunágar, bout bout manúic ól, morotfua maiyafua ól, bicí guná gorí félaiyé. Ehón guná gorí félaiyé, zettót mazé sul fagi giyé goi, dari fagi giyé goi. Allah Rabbul Alaminor monot forer, Rosulor monot forer, koboror monot forer, ahérator monot forer, kiyamotor maçor monot forer, jonnot jahannamor zettót mazé monot forer, ar guná iín keéngorí añí maf gorí félaiyum en hoiyóre erada gorí táikko de duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain ól, soboror zoriya Allah Rabbul Alamin gunáre maf goré. Bout kisimor sobor asé, ek hísafe sailé Rohingya musolman ól zendilla gorí sobor goijjíl, héndilla sobor duniyar honó musolman ól aziya sobor yián gorí no fare. Aziya en honó koum nái duniyar mazé, ze koum ólottún gór nái, ze koum ólottún zaga nái, ze koum ólottún biça nái, ze koum ólottún dec nái, endilla koum sára pitibir mazé tuáñí sailé ekmatro Rohingya musolman ólore lot faiba de. Ó Rohingya musolman, aziya gór sára, Rohingya musolman sobor gorér, Rohingya musolman dec sára, Rohingya musolmanor sobor gorér, Rohingya musolman mal sára, zomin sára, biça sára, endilla Rohingya musolman ól sobor goré. Onor sobor yián sai sai Allah Rabbul Alamin onor zibonor guná maf gorí dit fare. Kintu soboror mukabelar mazé soboror nam diyóre, mozulumor nam diyóre, one mozulum sára duniyaye kobul gorí loiyé no mozulum. Allah Rabbul Alamine yó tuáñre mozulum buli hoór, hadisor icarattún buzá zar. One mozulum onor fore yó, aziya one mozulumor héstanor mazé no tákiyére, one mozulumor zagar mazé no táki, one zalemor listir mazé zodi uçí zargói de óile, zaleme zedún ham goré, one zodi edún ham goró de óile, ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain ól, aziya añárattún sobor gorí gorí aró añárattún zindigi gorá foritto de cómot, añárattún sobor gorí gorí zibon zabon gorí ere, añárattún Arkanor zominot zaibolla buli añárattún cesta fikir gorá foitto cómot mazé. One koum óle, oinno koum óle ze zulum no goré, añára héndilla zulum ókkol gorí ere, kiyólla zalemor hátor mazé tíai zargói. Hétolla zeddúr fare eddúr sobor goríyum. Hámaka sobor gorón Islamor sifot, sobor gorón yián nobir sifot, sobor gorón sahaba keram ólor sifot. Añárattún sobor zodi gorí fare de óile, duniyar mazé añára Rohingya koum ólor bútore gótona góti zano. Aziya duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain héndilla ze honíkka zodi sobor gorí fare de óile, añárattún aró sobor goré honíkka nái, kintu sobor soboror zagar mazé rakí, one zulumor zagar mazé zodi no tío de óile, Allah Robbul Alamin onor soboror usilaire onor zibonor guná maf gorí de félaibo. Allah Robbul Alamin onore kiyamotor maçor mazé amolnama dana diyóre fusaratar bijili, fusaratar assare bijili moton fargarai onor thíkana jahannamottún basaiyóre jonnot foijjonto foóñsai dibo né no dibo hoó na? Fare dibo honnúa? Allah Robbul Alamin. E Allah Robbul Alaminor ebadot goríbar cót, nomaz foríbar cót mazé zetó kisimor ebadot asé, beggúnor mazé sobor gora foribo. Innallaha ma'as sabirin. Allah Robbul Alaminor modot sobor goróinna walar uore asé de. Ze hono musolmanor maiyafua morotfua ókkole sobor goródde óile Allah Robbul Alaminor modot musolmanor maiyafua morotfua íbar uore asé de. Ó duniyar maiyafuain ól, aijjó one uggúa fua lalon falon goríbar cót mazé hodún hoctó gorór, one hodún sobor gorór, one raite rait foijjonto gúm zai no farór, camir hédmot goríbar cót mazé one hodún sobor gorór, halon bát radonor mazé one hodún sobor gorór, zedún sobor gorór, sobor inor fozilot, sobor inor bodola sóab Allah Robbul Alamin onore dan goríbar fuare fuare soboror zoriya Allah Robbul Alamin onor guná hátá maf gorí de félaibo. Iín óilde guná mafor asbab ókkol. Ó duniyar musolman, héndilla guná mafor asbab ólor bútore sodokar zoriya guná maf ó. One sodoka goró, eklasor niyote zodi sodoka goijjó de óile, sadaron sodokar zoriya Allah Robbul Alamin sodkar fozilot dan goríbar fuare fuare Allah ye onor guná hátá maf gorí de félaibo, alhamdulillah. Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam maiyafua ólor personally, maiyafua ólor jomaatore nosiyot gorédde, يا معشر النساء تصدقن فإني أريتكن أكثر أهل النار. Ó maiyafua zati ól, añáre Allah Robbul Alamin zeéñtte jahannam sair goráil, zeéñtte jonnot sair goráil, jahannam jonnot sair goráil de cómot añí beci bák jahannamor mazé maiyafua ól failam. Ó maiyafua zati ól, e jahannamottún basibálla tuáñrare ekkán ocud dahái dir. Tuáñra beca beci sodoka goríba. Sodka gorónor zoriya tuáñra jahannamottún basi faribá. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, aijja sodka goríbálla Allah Robbul Alamin maiyafua ólore nosiyot gorédde jahannamottún basibálla. Endilla sodoka, endilla sodokar fozilot onore dan goríbar fuare fuare Allah Robbul Alamin sodokar fisone zaiyóre onor zibonor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Iín óilde guná maf óibar asbab ókkol. Añára endilla guná zodi óigiyoi de óile, guná iín asbab ókkol tuaitore nek ham ókkol, bála ham ókkol gorí goríyore duniyattú zaibálla toufik nosib formok. Zeddúr fare héddur sodka goríbálla toufik nosib formok. Onor bacca, onor hefzohánar mazé foredde uggúa bacca, madrasat foredde bacca, bacca híbar ek cóttar mazé 100 tiañ, 200 tiañ one dila dua hámaka diya forer, fua fonná foredde tolla. One zodi ba sodokar niyot goijjó de óile, ó duniyar musolman, aijja onor tiañ híba Allah Robbul Alamin batel no goríbo. Onor tiañ híbare borbad no dibo. Uggúa uggúa tiañr usilai Allah Robbul Alamin onor hácor kiyamotor maçor mazé boro boro sóabor thal ókkol one dekíba. Allah Robbul Alaminor hañsé sual goríbo, Allah, añí eto boro boro sóab ókkol hoçé goijjí, kiyamotor maçor mazé eto boro boro sóab ókkol hoçé goijjí, eto boro boro sóabor thal kalla dahá zar, sadaron amol goijjó de one eklasor niyotor gorónor harone Allah Robbul Alamin onore sóabor boro boro thal ókkol dila de. Aijja onore fuare one 20, 30 tiañ dódde no, onor fuare ek zura hór no dile yó Allar loi biri zanot dóile, Allar muhábbot ontoror bútore zomaiyóre, one zodi sodokar niyot goródde óile nizor fuare bazu diyó de, nizor fuare longi kini diyó de, kitab kini diyó de, zuta kini diyó de, one zodi eklas zodi ani diyó de óile, ó banda, Allah Robbul Alamin onor kolbor buzá sairé, أخلص دينك يكفك العمل القليل. Eklasor niyot olfo goillé, olfo amol goríle, Allah Robbul Alamin yián sadaron óileyo, Uhudor faáror moton Allah Robbul Alamin onoré sóab dan goríbo. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hukum gorér, ó nobi, añí Allah Robbul Alaminor ebadot goríbolla agor agor zedún ambiya keram ól accíl, beggúnore eklasor niyote ebadot goríbolla hukum gorá gil. Hétolla eklasor niyote gorá foribó, eklasor niyote one zeto kisimor zeto path ól, nek ham goródde óile, sodaka goródde óile, eklasor niyote one uggúa hañi zodi marodde óile, hañir mazé foijjonto Allah Robbul Alamin sóab dan goríbo. One zodde ham goríbolla, haz goríbolla, bou fuain ólor inkomolla, bou fuain ólor hábaibolla, hazinna bazar gorí dibolla, dabai ucúk gorí dibolla, one zodde haz goríbolla, kintu haz goríbar góttun niyolibar zibá hañi asé, hañi maribar cómot Allah, añí azi ham goittó zaidde añár bouwore hábonnan hók de tolla, añár fuain cuain ólore hábonnan hók de tolla, hók fura goríbolla, azi one zodi yián niyot goródde óile, Allah Robbul Alamin onor ze kodom kodom mariyére, one zodi nomaz bad no dóde óile, nomaz fañs wokto nomaz fori fori, Allar zikir gorí gorí, Allar yad gorí gorí, one zodi haz goríleyo, haz yián loti loiyóre hazot giyé de zedún hañi maijjó, beggín foijjonto Allah Robbul Alamin ebadotor listir mazé tuli felaibo, alhamdulillah. Yián ekkán mojlis, dini mojlis, añára aiccí de bout kisimor yián mazé eklasor niyot gorí faidde, zeto kisimor eklasor niyot goró, azi yián mazé aiccí de añár imanore banaibálla, añár imanore baraibálla, one yiánor sóab faiba. Añí aiccí de aziya entú hotá kessú loiyére manúic ólore boyan gorim, en hoódde óile tabligor sóab faiba. Añí entún hotá kessú loiyére amol gorim, en hoódde óile ebadotor sóab faiba. Ekkán mojlisor mazé aiyére one 100 dhoilla zodi sóabor niyot goródde óile, ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, Allah Robbul Alamin onore 100 dhoilla sóab ókkol dan goríbo, alhamdulillah. Hétolla niyot gorí zana foroz. Allar loi beri zanodde óile onor kodome kodome Allaye sóab dan goríbo. Zeto kisimor zeto pathor amol ól asé, beggín zodi Allare razi goríbar niyote, eklasor niyote, Islam dormo bolbolaibálla, Islamor dayerar bútore táki zeto kisimor ham asé, beggín Allah Robbul Alamin ebadotor listir mazé tuli felaibo, alhamdulillah. Hétolla añára tuai tuai bála ham ókkol goríyum, guná goijjé de hétara, guná goré de zedún asbab, guná maf ói de zedún asbab ókkol asé, beggín tuai tuai goríle añárar guná incállah beggín Allah maf goríbo ne no goríbo? وآخر دعوانا أن الحمد لله.